Italega el magamal pasada na de aton magavida, el de aton magatata el takarga con el responsibilidad para busca manera y solusyon con el de aton magaproblema. Kamaya lang el reciente kema na Barangay Lower Calarian. Por eso, kamaman ka pamilya, yadale kita, ayuda padre de pamilya. Después ella sucede kema na sitio Campo Islam, mayoria na maga-afektaw residente aki, ya-evakwa na uno del maga-eskwela publika lokaw na Suterville. Ya visita el grupo del ABS-CBN kanila. Ya kunto si kita soup kitchen, bata o maga-de edad ya beneficya na arroz caldo kaya prepara kita. Kada subo de este magabata, alegria ya kanila kay tiyanayalaman el di ila magabariga. Tiyan también kita espesyal magaregalo entendido para kanila, maga padre de familia. Con pasensya yaman pila kanda papang para con este magaregalo, un balde, tabo y magaropa que estaba pa na de aton magakapamilya na oman. Ya puede recibir este si señor Amadjan que ta está aquí na stage del escuela junto con el de suyo mujer y un año anak. Kinuha ko anak ko pati asawa ko. Yung mga gamit namin iniwan ko na bala na lang ko gamit. No hay pa ele ideya si Pakimodo ele puede hacer levanta ole el de ila casa siendo yan upot este na fuego. Pwede kayo magpunta doon sa talon-talon kasi nandun ang mga magulang ko sa talon-talon. Ara, el trabajo di señor Amadjan ta vende pescao na tiangge y hindi sigun este bastante maskin para na di ila kada dia necesidades como ya lang el leche del di suyo anak. Mientras tantila el magatata, ya sa kagayot el de aton atensyon este si kuya con moleta. Por eso, kita ya el ya atraka con ele para dale el regalo. Ele si señor Alcashavi Usman, 35 años y tiene 4 magaanak. Ta espera ya lang sigun ele ang kinakostaw si tiene pa sobra na mga cosas kita ya dale. Siendo, tan difícil sigun ele manpila por causa tiene ele defecto na di suyo pies. Como el manada, no hay también ele cosa ya puede salva na di ila mga galamiton. Bumaba na ako agad. Hindi na ako bumalik kumuha ng mga ano kasi hindi ako makalakad. Ara, maskin ko sa ayuda ay ta necesita sila isiguraw apresyo sila con corazon con este. Thank you sa ABS-CBN. Binigyan kami ng Barbie. Magsukol sa bahay ABS-CBN, hindi lang kami tatawangan. Maraming salamat po. May suporta. Oh, thank you talaga sa ABS-CBN. Ohala ay mas manada pa el llega ayuda kay benepisyo sila magabiktima de fuego. Hindi broma, el ko sa tapen sa el magapadre de pamilya ahora acerca si pakimodo sila prinsipya ole después este tragedia. Siendo cargando de ila el pesao responsibilidad para na di ila magafamilya. Ayuda kita kanila. Takiya también el maga-post y comments del de aton maga-loyal viewers. Aquí na, flashtag y Tesoro Momento. Takiya también el maga-post del de aton maga-loyal viewers. Taba konuweng as daon dalawis. Buenos dias Mag TV. Pirmi kami tamira el de ustedes programa a kinalamitan. Tagustagayot kami el de ustedes show. Ohala ay pwede ustedes anda akikanamon na Venedero Lamilamihan Festival. Gracias! You're the best Mag TV y more blessings na de ustedes show. Pabor también man greet para conmigo el di mio magabarkada, Candacina, Ate Shai, Phoebe, Dalawis Family y FCI Family. Gracias! Y syempre, tama también kanal de aton amigo si Chris Brown Breezy. Hello po, Kamags! Pirmi iyo tamira el de ustedes show. Bien bonita gayot. Pabor man greet kanal Muhammad Family, Barahim Family, Kondarisa, Ye, y Shem Shem. Gracias, more power po y God bless Mag TV. Love you. Mwah! Estaba también con FB user Micah Pearl Bautista Alejandro. Hola Mag TV, I really love and like your show. Tamanda gayot este mira si Pakemodo de Bonito akikanaton na Zamboanga. Thumbs up! Anyways, man-greet lang iyo di miyo mga classmates Ali na Don Pablo Lorenzo Memorial High School, L for El Nath, na mga estudyante de Tu Vega y na todo estudyante del Don Pablo Lorenzo Memorial High School. Gracias y more power na de ustedes programa. Y syempre, last but not the least, el post también del de aton amiga si Patricia Marie. Hola kamags, pabor man-greet para kumigo el di mio mga classmates na Section Amethyst na Ayala National High School. Especialmente kanda Jomar Buenaventura, Kevin, Angelica Guevara, Myra, Noemi, pati con Jonah Marie Alberto. Kaya también iyo man-greet con el de mio maestra si Ma'am Doz. Hello ma'am, gracias kamags y more power. Para na especial día ahora de mga padre de familia, este también el mga Kenya celebra el di ila mga especial día este semana. Enhorabuena kanda Erlinda Refamonte, Iris Solis de la Cruz, Dos Cambao también, ella celebra el di ila cumpleaños. The Shane y Chacha Glezanos y kanda Ajis y Jassy Suba. Happy, happy birthday también kanal de aton TV Patrol Chabacano reporter si Lizella Castesantos. Y syempre na de aton segment producer aki na Mag TV. Happy, happy birthday con Shalane Nemil. Stay beautiful and stay humble. Uno este na mga bonito y memorable día na de aton vida. Siendo oportunidad ya también este para manda kita sinti y habla si pakemodo de importante el mga tata o mga father figure para kanaton. Papa, papang, tatay, daddy, ama, ama, o maskin ko sa pakitatalya makanila, el importante, manda kita sinti kay espesyal sila hindi lang este dia, sino pirmi. Rindi kita gracias kanila, kay yaensenya sila kanaton si pakimodo sobrevivi aki na mundo. Para na de ustedes mga suwestyon, komento y greetings, man post lang na facebook.com/magtv de aton este or pwede ustedes visita na iwanttv.com.ph or na YouTube para na mga missed episodes. Kaya también iyo rin di gracias con Kate E. Alban of Connecticut Salon and Spa for my hair and makeup. Y syempre na Pink Berry para na di mio mga outfit. Hasta na mga siguiente Domingo mga kamags, donde pa ba no hay mas otro, aquí lang na ABS-CBN TV3. Dios te bendiga a todos, STL, Mag TV, Diaton ST, Tatak Lokal, Tatak Regional.